Ablade abii, wɔba nyɛdɛŋ, omanye Kpone TV, kɛ Kpone Hɔmɔwɔ Festival. Ni tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, wɔsaa wɔhe yɛ kusum komɛi amli dani wɔbote wɔ Kpone Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ amli. Tsofa ni ho nɛɛ wɔtsi ŋshɔnaa yɛ Nyankomle ni ji Sega Gɔŋ. He ni wɔtsɛmɛi bato lɛ, jɛmɛ ji he ni Nyankomle yɔɔ. Ni afee kusum aha lɛ, ni adamɔ nɔ ni akɛtsi wolɛimɛi anaa. Nyɛsɔo, akɔ woo nɔ kɛba, ni ji tsile, ni nyɛ ana tsile babaoo kɛba, akɛbana du lɛ naa, abajara aha mɛi ni sa ni ajara aha, aha maŋtsɛ, maŋkralo, agbo 10 ni yɔɔ Kpone fɛɛ, aha mɔ fɛɛ mɔ. Mina nɔ kɛ nɔ mɔ shi ni aha mi nɔ. Agbɛnɛ mɛi ni fata he ni asha ni ewa amɛ hu aha amɛ nɔ. Maŋbii blublu ni baye nifeemɔ lɛ odase, nɔ ni shwɛ afrɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ na fiofio, ekɛtsɔ akɛ kusum lɛ eye omanye. Ŋmɛnɛ Sohaa, Niimɛi a-Sohaa, Naamɛi a-Sohaa, wɔmiigbele ŋshɔnaa koni wɔwolɛi anyɛ akwɔ ŋshɔ ni amɛyawo, ni amɛsha nɔ kɛba dani agbele gbɛ mli ni wɔkɛye afi. Shi ni wɔdamɔ nɛɛ, wɔdamɔ Atikali naa. Atikali lɛ, eji ŋshɔnaa wɔji ko tamɔ bɔ ni Nyankomle damɔ shi aha ŋshɔnaa wɔji ni yɔɔ Alata fɛɛ. Wɔbajɛ shi Atikali lɛ, lɛ hu ayawo yɛ Jɔɔshi, wɔ lɛ hu lɛ ji wɔŋ onukpa kɛya Jɔɔshi wɔya wɔji fɛɛ ni yɔɔ jɛi. No hewɔ lɛ mli ana odii 10 kɛjɛ. Kɛ akɛɛ odii 10, mɔ ko baabi akɛ nɛgbɛ ji odii 10. Blema sane ni agba wɔ akɛ, kɛ tsutsu blema kpeleke biɛ ni ayɛ, ni ayakpelekeɔ yɛ. Hewɔ kɛji otee bo ni oba, ni wɔle akɛ kusum naa odii fɛɛ odii akaneɔ lɛ shii kpawo. Hewɔ kɛ akane shii kpawo, ni onyɛɛɛ oteke, ni shii etɛ agbe nɔ ni efee 10 ni onyɛɛɛ ofo, belɛ oka. Aloo lɛlɛ ebaabutu. Ahaa, hewɔ wɔyɛ Atikali naa, Ati lɛ hu wɔyɛ lɛ enyɔ. Ati lɛ nɔ ni wɔyɔɔ, eyɛ Presby Mission House lɛ sɛɛ. Ni no lɛ jɛmɛ ji he ni akaa wɔyɛ, taflatsɛ mɔ ko ni ebote kɔmfo abi. Aloo wɔyɛ onukpa ko atsɔse lɛ. Kɛ eshɛ be ni abaaŋɛ ni akɛ lɛ yaa jɛi ni ayakaa lɛ. Akwɔ tamɔ bɔ ni otee skul aahu ni obaaŋma exam dani opass lɛ, nɔ ko tamɔ nakai. Shi mɛi ni atsɛɔ lɛ Atikali. Ni tsɔɔ akɛ wɔyaa ward. Ni lɛ hu, ekɛ obajɛ shi lɛ ji Jɔɔshi wɔyaa ward ni yɔɔ jɛi. Lɛ hu ŋmɛnɛ wɔba biɛ ni abaafee kusum. Lɛ nɔ abaadamɔ ni akɛbaagbele wolɛimɛi anaa koni wɔ amɛnyɛ ni amɛkwɔ ŋshɔ. Nɔ ni ona yɛ sɛɛ nɛɛ, lɛ hu eyeɔ wuɔ, awo wuɔ aha lɛ. Ni ebaaye fotoli. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, wɔ Nii Wolɛiatsɛ ni ji Nii Tsawe, eyɛ biɛ nɛɛ ni etsu kusum yɛ Atikali gbatsu lɛ mli. Kɛji agbe naa, bɔ ni ole ni afee lɛ Nyankomle nakai pɛpɛɛpɛ, wɔbaashwa nii aha wɔ wuɔ lɛ, aloo ŋshɔnaa wɔji lɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ aba kɛkɛ bɔ ni wɔbaaba fotoli lɛ hu ebi. Kɛkɛ wɔye ni sa ni awie aloo mɛi ni sa ni aye lɛ, kɛkɛ amɛbaye. Enɛ hewɔ fata ma wɔhe yɛ biɛ nɛɛ ni wɔkɛ bo abote nifeemɔ lɛ amli. Etsɛŋ tsɔ wɔbaabote ŋshɔnaa naa ni wɔshwa nii lɛ tamɔ bɔ ni wɔfee lɛ yɛ Sega Gɔŋ aloo Nyankomle naa. Nakai pɛpɛɛpɛ wɔbaaya lɛ yɛ biɛ nɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Kɛ okwɛ, obaana akɛ fotoli lɛ, abele mamu, jeee abele mamu nɔ ni ashi ni agbele, abele ni agbele. Tamɔ akpɛlɛ mamu yɔɔ nakai. Hewɔ ni akpɔtɔ nɛɛ, akpɔtɔ, ni akpɔtɔ bakwɛ shi nɛɛ mli baati. Ni abaabɔ lɛ koklobii, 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 koklobii. Tamɔ agbele kaklo, abɔ ekomɛi awo mli momo. Nɔ abɔ, no ji nɔ ni ajie ni akɛkpɔtɔ wo waa nii ni abaashwa yɛ ŋshɔnaa fuu lɛ naa. Hewɔ nɔ ni afeɔ nɛɛ, hewɔ akpɔtɔ akɛbaawo wonu lɛ mli, aloo fotoli wonu lɛ ni afee akɛbaawo mli. Hewɔ be ni wɔbaaba lɛ hu ebi. Kɛkɛ efee tamɔ kpɔtɔkpɔtɔ, tamɔ bɔ ni afee yɛ Nyankomle nakai pɛpɛɛpɛ. Hewɔ bɔ ni akpɔtɔ lɛ nɛ. Hewɔ kɛ okwɛ biɛ obaana akɛ atsu he nii yɛ biɛ nɛɛ. Abaabɔ, kɛ aloo abaafee, bɔ ni afeɔ lɛ fɛɛ abaafee ni emli baati. Emli baati ni akɛbaawo, akɛbaafata wuɔ, aloo abaajie wuɔ kɛkɛ akɛfata wonu lɛ kɛkɛ agbe naa. Bɔ ni ole ni aja lɛ yɛ Nyankomle nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni abaaja lɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Baba, namɔ tamɔ nyɛle lɛ, wɔshwa nii dã. Mikɛɛ bo akɛ bɔ ni wɔfee lɛ nyɔŋ ko mli nakai pɛpɛɛpɛ. Wɔkɛ wɔhiɛ baatsɔ anai gbɛ ni wɔshwa yɛ jɛi klɛŋklɛŋ. Ekafee bo naakpɛɛ hu akɛ be biɛ wɔkɛ wɔhiɛ tsɔ anai gbɛ. Ejaakɛ nitsɛmɛi bɛ baabua ade. Anai gbɛ klɛŋklɛŋ ji enɛ aba ni ji sika. Kɛ wɔjɛ jɛi naa kɛkɛ, wɔbaanyɛ shwa fu anaa. Kɛkɛ wɔkɛ wɔhiɛ tsɔ Boka gbɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ ashwa ŋshɔ. Kɛkɛ ashwa wuoyi hu. Wɔ ŋmɛnɛ lɛ, he ni wɔnyiɛ lɛ ŋshɔ bɛ biɛ. Ŋmɛnɛ wɔwu nu tsɔ. Tamɔ Jufɔ ni wɔwu nu yɛ jɛmɛ. Ŋmɛnɛ lɛ dromɔ naa biɛ, odi 10 ka shi faŋŋ. Okɔ eshwa fu lɛ naa, ona akɛ jwɛi etsa babaoo shi. Esa ni ona akɛ nɛkɛ bei amli lɛ, wu bei amli nɛ. Ekashɛ be obaaba biɛ nɛɛ ni ona nɔ ko nɔ ko nɔ ko yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ ekafee ohiɛ yaa ni ekolɛ obaajwɛŋ ni background lɛ ni ekolɛ SMS. Shi kɛ okwɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ nu lɛ etee sɛɛ. Hewɔ ona tɛ. Obaana akɛ nu lɛ ŋshɔ etee sɛɛ, ona tɛ hewɔ. Lɛ hu kɛ eyi lɛ, lɛ hu ebaaba. Nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni. Wɔya wɔkɛ wɔhiɛ tsɔ anai gbɛ tɔ bi ni kɛ kwɛ. Abaaba bua ade, aloo. Lɛ nɔ kubo la ko etee kɛ lɛ biɛ baaba. Sika gɔnɔ ji he ni amɛto. Wɔ kusum fɛɛ kusum ni afeɔ yɛ ŋshɔnaa aloo ekɔɔ ni shamɔ mli, wɔkɛ wɔhiɛ tsɔ jɛi klɛŋklɛŋ. Kɛkɛ wɔkɛbote he ni wɔbote. Ŋgba bo, ŋtsɔɔ bo nɔ ni ji odi 10. Hewɔ kɛ aba Atikali, Atikali lɛ mli ana odi 10 yɛ. Hewɔ gbɛ ko ŋshɔ naa esa ni efee Atikali. Shi because of bɔ ni mɛi bakpelekeɔ ni odi lɛ feɔ ni akɛ ni odi 10. Ni gbɛ lilɛ oyɛ oya ni odi 10 ebaka. Shi wɔna akɛ wɔya Atikali naa. Aha. Wɔkɛ otsɛ odi 10 fɛɛ, ekome too lɛ, no nɔ ni. Wɔ bɔ ni nyɛle ni wɔshwa lɛ, nakai nɔŋŋ wɔbaashwa ŋmɛnɛ gbi Sohaa nɛɛ. Ŋmɛnɛ wɔgbele ŋshɔnaa. Wɔkɛ Yehowa afee dromɔ, wolɛi baakɔ ŋshɔ. Ni wɔbaakɔ nɛɛ, omanye. Sɛsɛ agbe lɛlɛ. Sɛsɛ agbe ŋshɔ makɛɛ, koni nyɛ kɔkɔɛ, sɛsɛ baagbe lɛlɛ. Wɔ, nyɛtsɛ nyɛnaa tsire wɔkɛ, mɛi komɛi komɛi 17. Wɔyɛ omanye last year naa tsire nɛkɛ. Tsire naa nɛɛ shɛ naa. Ŋkɛɛ bo akɛ, ayɛ bɔ ni ajaa lɛ, nyɛ wɔha ni maŋtsɛ, wɔha maŋkralo. Agbo 10 ni yɔɔ kpo lɛ fɛɛ aha mi nɔ. Mɛi ni ŋkɛba wa mi hu amɛna amɛnɔ. Mi nɔ yɛ fridge lolo, hewɔ miikwɛ akɛ wɔ mi tɛŋŋ kɛbaafee tɛŋŋ. Ŋmɛnɛ matsu nii ma wɔ kɛ, ŋkɛjɔɔ ŋtsui. Hewɔ wɔbaashwa nii yɛ biɛ nɛɛ. Bɔ ni nyɛle lɛ kɛ ashwa naa yɛ ŋkpai yɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Abaashwa jeŋ koji ejwɛ, Boka, Anai, Wuoyi kɛ Koyi. Abaashwa fɛɛ kɛkɛ, wɔtsa nɔ kɛtee, kɛ afee krokomɛi ni eshɛ, hewɔ, kɛkɛ wɔ ahiɛ biɛ nɛɛ. Edago. Awo, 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 awo. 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 Akpai. Blekutsɔ. Esu, esu, enam, enam, manye oo, manye, adibaŋkpɔtɔ, awo, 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 Akpai, Blekutsɔ, esu, esu, enam, enam, manye oo, manye, adibaŋkpɔtɔ, awo, awo. Awo, Akpai, Blekutsɔ, esu, esu, enam, enam, manye oo, manye, adibaŋkpɔtɔ. Tswa, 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 omanye aba, tswa, omanye aba, yɛ wɔ fɛɛ wɔgbi kome. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Sohaa, ni ma Sohaa, ni ma Sohaa. Ewɔ bɔlɔ ma wo bo klɛŋklɛŋ, baajɔ daa nɛɛ nɔ, ni wɔkɛfeɔ nɛɛ, efee jɔɔmɔ kɛ nɔyaa, kɛ ni wɔfeɔ bo yɛ Yesu Kristo gbɛi amli, amen. Naa, wɔnyɛ nyɛ fɛɛ, nyɛyi kula bɔ wɔtsɛ, kɛ wɔtsɛ mɔ ko bɛ kɛ mɛi nyɛ fɛɛ, wɔtsɛ nyɛ fɛɛ. Kɛjɛ ŋsɛɛ, wɔjɛ Abosu naa. Wɔgbe nɔ fɛɛ nɔ naa yɛ jɛi, nyɛ wɔtee Nyakomle naa. Ŋmɛnɛ eshɛ Atikale nɔ. Lɔ naa ati baayɛ daa nɔ ko nɔ nɔ. Onu lɛ nɔ kɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ wɔ. Nɔ kɛ bibii ji wɔkɛ wɔnaa fufɔ sa. Naa yee, naa yi. Naa yee, naa yi. Naa yee, naa yi. Ebaaya daa nɛɛ ko nyɛnu ayi nyɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ wɔ. Wɔnaa bii ji wɔ. Kɛ Kɛ wɔkwɛ Naa Yei lɛ, sɛsɛ agbe wɔ lɛlɛ mli yɛ. Ni hu akɛ bii fɛɛ ana eko ni amɛye. Ni nyɔmɔ ni aye yɛ, ni ana eko ni akɛpɛ. Tswa ni omanye jurɔ abla. Wɔya. Wɔnyɛ ŋshɔnaa naa koni ŋshɔnaa wɔji krokomɛi hu ni eshwɛ. Lɛ hu aha amɛ nii lɛ eko ni ashwie daa shi ni akɛha amɛ. Hewɔ ŋshɔnaa naa wɔnyiɛ ni ji Atikali. Ejamɔ mli wɔyɔɔ ŋmɛnɛ Sohaa nɛɛ. Ni lɛ nɔ adamɔ ni akɛgbeleɔ Kpone ŋshɔnaa kɛha wɔwo yaa, koni ana loo ni akɛye Kpone Hɔmɔwɔ afi. No ji nɔ ni wɔfeɔ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. Yoo, Abadabi, tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, wɔbashɛ jemawɔŋ naa hu eko kroko yɛ jɛi. Mina nɔ ni akɛ, mikɛɛ bo akɛ Gamɛi bɛ wɔŋ. Wɔkɔ kwɛ ba gbɔ, mana akɛ nii ni wɔfeɔ fɛɛ, dibɔ ko bɛ jɛi, aloo totem ko bɛ jɛi ni tsɔɔ akɛ mɛnɛ nɛ, mɛnɛ nɛ. Shi kɛjɛ blema ni abɔfeemɔ ato yi akɛ, kɛ ashɛ biɛ ale akɛ mɔ ni yɔɔ biɛ nɛ, kɛ ashɛ biɛ ale akɛ mɔ ni yɔɔ biɛ nɛ. Hewɔ kɛ ashɛ jɛi pɛ awa ni akɛto nakai kusum. Kɛ bo nyiɛ sɛɛ bɛ, bo yɔse bɛ okɛ kadi. Aha. Manyo, manya, adibankwa. Awo, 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 amaye, eku, esu, esu, enam, enam, manyo, manya, adibankwa. Wala, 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 wala. Akɛ blɔfo ya ba yi. Sane ni wɔyɔɔ pɛ biɛ, ni wɔkɔ ŋshɔ, ni ha wɔtee. Ni ji sɛsɛ agbe wɔ lɛlɛ. Agbɛnɛ wɔ mɛi ni wɔtsɔ kusum nɛɛ kɛ kusum abii fɛɛ, mɛi ni yɔɔ gbɛfaa, mɛi ni yɔɔ esɔ. Abɔ fɛɛ naa wɔkpa wala jurɔ afi oo afi. Afi aya ni eba ni na wɔ. Gbaanyɔ ni na wɔ. Wɔkpa ni wɔgbla fɛɛ abashwie wɔmli. Shi efee ayɔnu wɔ afi lɛ. Efee omanye. Ni afee hela, ni afee kpampi. Jila Kpokpoi kɛ nii fɛɛ fɛɛ aya ŋshɔ sɛɛ dɔŋŋ, nyɛlua fɛɛ kɛya. Bo nyɛhaa wɔ wala. Etswa, omanye papaapa. Abadabi, wɔbi shwamɔ nɔ wɔyɔɔ. Kɔkɔɛ, wɔba he ni ji enyɔ, wɔya lolo. Wɔkwɛ nii ni ahiɛ, aloo akpɛlɛ mamu ni akɛfee wutɔ ni ahiɛ. Ahiɛ lɛ yɛ ŋkɛ tsu. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni esumɔɔ nii eha. Bɔ ni esumɔɔ lɛ yɛ, bɔ ni esumɔɔ lɛ tsu. Nɔ ni ona akɛ every corner, aloo every, mɛni po atsɛɔ lɛ, koji ni ashwaa yɛ. Mɔ fɛɛ mɔ yeɔ enyɔ enyɔ. Kɛ afɔ bo kã etsu, abaafɔ eyɛ afata he. Kɛ afɔ ana etsu, abaafɔ eyɛ afata he. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni eyeɔ lɛ eha. Ni kɛ okwɛ kɛjɛ Sega mɔ nɔ, ona akɛ wɔyɛ ŋshɔnaa wɔji babaoo, ejaakɛ Kpone lɛ, Kpone ya maŋ ni. Wɔyɛ Nyankomble, Alogoto, Otuanu, Shiaŋa, Abla, Akunane, Atikale, Oboblo, Abonsu, fɛɛ ŋshɔnaa wɔji ni amɛyɔɔ Kpone shikpɔŋ ni amɛwa ni akɛnaa loo yɛ maŋ, Kpone maŋ nɛɛ. Hewɔ kɛ aye ŋkpai yɛ ni atsa amɛ, ekafee bo naakpɛɛ. Amɛteŋ amɛ komɛi amɛyɛ wɔsɛɛ, ajɛ amɛ momo. Hewɔ mɛi ni eshwɛ amɛ amɛtsa nɔ ni akɛya. Hewɔ kusum lɛ ni afeɔ, ekafee bo naakpɛɛ akɛ kɛ afee eko ashiɔ eko. Kɛ mɔ be shɛ, abaaha lɛ nii. Mɛni be pii yɛ. Wɔshwaa nii yɛ he komɛi, wɔyaa he komɛi. Ejaakɛ mɔ ko ni adamɔ mɔ ko nɔ ni akɛhaa lɛ. Mɔ ko yɛ lɛ ŋtsɛ eŋɔɔ enɔ. Kɛ okwɛ he ni midamɔ nɛɛ, kɛji jɔɔ shi bii lɛ, abaaju kwraa bii amɛbaje. Shi lɛ hu fɛɛ kusum naa. Ni amɛkɛbakã jɔɔ shi kɛ kpawo lɛ. Shi bii lɛ nɛɛ ji Awo, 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 amai, ekutu, esu, esu, ena, ena, manyo, manya, adibanko. Ya wala, nisha wala, washa. Blɔfo yɛ wa ba yi. Wɔbii kɛ wɔnyɛmimɛi kɛ mɛi srɔtoi abɔ ni ji Kpone fɔmɔbii fɛɛ ni yɔɔ maŋsɛɛ. Naa, wɔha amɛ wala yɛ wala, wala yɛ wala. Wɔmɛi hu, wɔmɛi ni wɔyɔɔ maŋ mli, wɔya wala nyɛha wɔnitsumɔ yɛ, wɔnitsumɔ. Mɛi ni tsuɔ nyɛwoa amɛ nyɛha, mɛi ni tsuɔ nyɛha amɛ. Naa mɛi ni wɔba wala, nyɛtsɛ kɛha, kɛha mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ aye wɔ yɛ tɔ. Ba fɛɛ ba ni mɔ fɛɛ mɔ bla, eba shɔ ni tsi. Bɔ ni afee particular mɔ gbele, particular fɛɛ, nyɛwoa Yoo, bɛ. Tamɔ bɔ ni nyɛnuɔ, wɔyɔɔ diŋ 10 kɛji atee. Nyɛ hu wɔshɛ jɛi lɛ wɔbaashwa nii. Ni akɛha lɛ yɛ. Awo, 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 awo. Awo. Ama, ewu, esu, esu, enam, enam, manyo, manya, anima. Awo, awo, awo. Ama, blekutsɔ, esu, esu, enam, enam, manyo, manya, adibaŋkɔ. Awo, awo, awo. Ama, blekutsɔ, esu, esu, enam, enam, manyo, manya, adibaŋkɔ. Nibii kpakpai ni yɔɔ ŋshɔ mli fɛɛ, akɛbakuma wɔ ee. Onyaŋkle ee, tsile ee. Odaŋ agbo ee. Ee, naa, kɛ wɔje fɛɛ ni tsa shi kɛho. Wɔtsɛ nyɛ fɛɛ, ee, kɛjɛ Lala kɛyato Shwilao fɛɛ, wɔto wɔ Shwilao fɛɛ. Efɛɛ ni bafia wɔsɛɛ, ni wɔle abii, wɔle abii lɛ, amɛhiɛ nyɛ, amɛnaagba pɛ ji, kɛ amɛkɔ ŋshɔ, ni sa bi amɛkɔ. Yee, ni amɛnɛ ko na ba ko shia. Ni wɔfɛɛ jɛ amɛ. Wɔbɔ wala hu kɛha mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ gbɛ fɛɛ, wɔbɔ wala wɔha amɛ. Ni tsi ajɔ, ni la kwɛ, amɛ nɔ fɛɛ ni amɛkɛ, amɛnyɛ amɛshika, ni amɛkɛsa maŋ, eko, ewa wɔ. Ni yɛ mɛi ŋkɔ tsi amɛ fɛɛ, wɔkɛ amɛ akɛ shi, amɛkakpɔjɔ, wɔmiitsa fasi wɔha amɛ jogbaŋŋ, wɔkɛ amɛ ba, amɛbɛ naagba, wɔmiiba wala wɔha weku kɛ nyɛmɛi fɛɛ. Nii ni afee naagba, maŋbii jramɔ kɛ gbele fɛɛ, ni bua fɛɛ ni ata ni fa sɔsɔ. Ni ta, ni aba. Aloo yɛ naa. Awo. Aloo adaa ŋshɔ naa. Agba ee. Akɛ adaa ŋshɔ naa. Blema. Kɛ kɛjɛ La lɛ kɛja, aya, Kpɔɛtɛ, Kpɔɛtɛ oya papa, Kpɔɛtɛ papa, oya ni oya naa. Aya ŋshɔ naa bi, ni abakpele. Oya blema, oya naa ya kɛ Dibɔ Jinja, akɛ protector, mɔ kɛ sha. Akɛ ofee ona tsɛ, aba ni bi ni. Wa kɛ ja, akaba bla maŋ. Enɛ wɔ ni kɛ ashwa ni, ashwa ni kɛ ajɛ ni. Wɔle akɛ, wɔle kula mɛ ni ja la. Kɛ wɔ fɛɛ kɛ fata. Okata aja ŋshɔ naa, yoni. Agba ee, Blekutsɔ, esu, esu, enam, enam, manyo, manya, adibankɔ. Onyankle, onyankle, onyankle. Shika, shika, ee, tula, ee. Hey! Naa, wɔja nyɛ fɛɛ, bianɛ ni wɔbashɛ nɛɛ. Wɔja Abosu, wɔja nyɛ fɛɛ, wɔja, bianɛ wɔyɛ Ati, Ati naa wɔyɔɔ. Naa, wɔji fɛɛ ni tswa shi kɛ wɔ. Kɛjɛ Lama kɛ Agbeshua, kɛjɛ Kpone kɛ Agbeshua, Kpone fɛɛ nyɛbahi adaa nyɛkɛ nyɛ, nyɛkɛ nyɛ, nyɛmɔ sɔŋŋ ajɔɔ wɔ. Naa, wɔshi ni wɔdamɔ nɛɛ, wɔdamɔ shi efɔŋ nɛɛ, wɔdamɔ shi efɔŋ nɛɛ. Naa, wɔ La bii ahe wɔ nitsumɔ wɔtsuɔ nɛɛ. Nyɛnaa amɛ mɔbɔ yɛ, amɛkpa fai, amɛkpa fai, amɛkɛɛ, ŋshɔ mli egbi moŋ nɛ. Shi amɛkpa nyɛ fai kɛ amɛtee ŋshɔ mli lɛ, naa, amɛna loo. Koni naagba ni yɛ amɛ fɛɛ, amɛtsu he nii. Wɔ, oha ni ŋmɛnɛ wɔfi shi akɛ wɔtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ wɔha wɔ La bii. Bɔ ni afee ni ŋshɔnaa agbele aha amɛ, ni kɛ amɛtee ŋshɔ mli lɛ, ni sɛsɛ agbele amɛlɛlɛ mli. Wɔmiiba wala wɔha bii kɛ hɔi fɛɛ. Nyɛjɔɔ amɛ, gbɔmɛi fɛɛ, he fɛɛ he ni oyɔɔ, maŋsɛɛ, he fɛɛ he ni oyɔɔ. Naa wɔmiiba wala wɔha nyɛ fɛɛ. Ni wɔyɛ obɔ ni wɔbɔ obɔ. Wɔkpaa fɛɛ wɔkpaa ni wɔkpaa aba shi wɔye shi. Wɔdua wɔyi. Naa wɔmiiba wala, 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 wala. Wɔyɛ wala, yɛ nɔ fɛɛ. Nɔ wɔmiiba wala wɔha mɔ fɛɛ mɔ. Nii ni afee pampi, nii ni afee jramɔ, gbele kɛ kpatu fɛɛ, nyɛtsa nyɛfɔ. Enɛ wɔba, nyɛfee, nyɛ wɔ, nyɛ kɛ daa. Ba, nɔ ko ni papa bla. Ewo lɛ hu. Enɛ obaana Africa nɛɛ, ewo lala lɛ naa. Enɛ ŋa kɛkɛ. Enɛ ba sile. My brother, bi wɔ nishwamɔ nɔ nɔŋŋ wɔyɔɔ. Lalo lɛ, ekɛ ŋshɔ, it's like an estuary. Tamɔ bɔ ni wɔna yɛ Nyankomle naa, nakai pɛpɛɛpɛ, that's the second one. Ni wɔtee Nyankomle, wɔkɛɛ akɛ that's the first estuary. Wɔkɔ mli. Ni taflatsɛ lalo lɛ kɛ ŋshɔ batsa. Aha. Hewɔ fɛɛ yɛ Kpone maŋ nɛɛ mli. Lalo lɛ kɛ ŋshɔ batsa. Hewɔ lɛ hu wɔmiishwa lolo lolo kɛya. Wɔha lalo lɛ wɔshwa wɔha. Kɛji Ada ŋshɔ naa jɛmɛ. Hewɔ bianɛ wɔshwa Ada ŋshɔ naa, makɛɛ sorry. Hewɔ fɛɛ kɛ lalo lɛ bɛŋkɛ. Hewɔ obaana akɛ ni wɔyɛ shɛ 2 minutes walk. Hewɔ, lɛ ji naa ni, ni ji lalo lɛ. Ejɛ biɛ kɛya faa ko bɛ jɛmɛ. Kɛ wɔteke pɛpɛɛpɛ wɔya maŋ ko mli. Enɛ hewɔ biɛ akɛ nishwamɔ baabu naa. Naagbelɔ, aloo sɛɛgbelɔ lɛ lɛ yɔɔ faa mli. Hewɔ lɛ ji mɔ ni kã baabu shi eha, ni ebaaye ni eka. Kɛ wɔkpɛ wɔsɛɛ kɛtee Atika ni naa. Wɔkɛ nii lɛ naa wɔ ebe lo. Mɛni yaa nɔ lɛ, ni wɔkɛ no hu aje dani wɔshi. Kaimɔ akɛ ŋmɛnɛ kɛ wɔjɛ biɛ wɔya Ga lɛ. Ye, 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 wɔyɛ biɛ naa Ga shi, abaakpe kusum. Wɔkɔ biɛ, biɛ, gbɛkɛ, osɔɔ tsu ni, okɔ join wɔ. Wɔkpɛ, ye, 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 jɛmɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Shika, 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 okpɔlɔ. Ableku. Naa, ofaikpamɔ ji, naa, wɔhiɛ esha. Shi gbɛlabii lɛ, amɛnaa ni amɛhiɛ nɔ pɛ. Naa, amɛshɔ, amɛhiɛ. Amɛnitsumɔ ji koodaa. Wɛɛ, amɛkɛ kɔ, amɛbi, amɛkɔ fɛɛ. Kɛ amɛtee wɔ, ni amɛna loo pɛ, amɛnaagbee ba shia. Wɔkpa nyɛ fai, enɛ lɛ, ofaikpamɔ ŋmɛ nyɛhiɛ. Ni nyɛbɔ mɔdɛŋ, kɛ amɛtee wɔ, amɛkɛ lɛlɛ flo akaba kpeleke. Akɛ lɛlɛ flo ba pɛ, naa, ekɛ etsɔ nyɔmɔ. Wɔ fɛɛ, wɔkpa nyɛ fai, efee nyɛha wɔ. Koni nyɛtsi fɛɛ, nyɛtsi fɛɛ, nyɛtsi. Ni amɛnyɛ amɛwo, ni amɛkatsɔmɔ. Enɛ wɔba. Wɔmiiba wala, wala. Wala, wala. Wala, wala. Maŋbii ni jwere shi yɛ maŋsɛɛ gbɛ bii fɛɛ, wɔkɛɛ, wɔwala, ehi awala, wɔmiiba wala wɔha nyɛ. Beni afee wɔ fɛɛ, wɔfee wɔ ni. Agbɛnɛ, nii ni afee hela, naagba, maŋbii kɛ jramɔ, akɛ fɛɛ afee. Ekpa, papa bla. Yao. Yoo, wɔba dabi tamɔ bɔ ni wɔwie lɛ, ashwa, abatsu Atika lɛ kusum ni abashwa nii aha wɔ ni ji ŋshɔnaa wɔji. Ni miwie nɔ ko about Ada ŋshɔnaa. Shi miitao ma clarify nɔ ko yɛ jɛi. Ada ŋshɔnaa no mli lɛ, kɛ okwɛ ni afee Atika lɛ kusum lɛ, yɛ jɛmɛ ji he ni Kponemɛi, kɛ abaakpeleke, amɛbaakpelekeɔ. Ni Adamɛi ni jɛɔ abroad lɛ ni amɛba, amɛbaakpelekeɔ biɛ. No mɔ ni abakpelekeɔ, wɔna wɔle akɛ atsɛɔ lɛ Mami Abanye, ni ji wɔ Sakio Dɔŋkɔ ni egbo, emami, emami. Mɛi ni baa fɛɛ lɛ amɛbato. Ni loo fɛɛ loo ni akɛbaaba lɛ ji loo nyɛ ni lɛ damɔ naa ni eyeɔ nakai loo lɛ naa. Ehewɔ Ada ŋshɔnaa lɛ ji yoo ni damɔ nakai maŋ naa ni lɛ nɔŋŋ mɛi bato. Amɛniyeli kɛ amɛnɔ fɛɛ nɔ mli kɛyashi be ni amɛbaasaa amɛbaaye eko ni amɛbaaba. Hewɔ kɛ wɔshwa nii lɛ, wɔshwaa wɔhaa amɛ hu, ejaakɛ taflatsɛ mɔ fɛɛ tɔ be ni tsɔ yɛ yɔɔ mɔ ko ni eba nɛɛ yɛ wɔŋ ni ekɛye. Hewɔ kɛ ofee okusum lɛ esa ni oha lɛ eko, koni kɛ yiŋtoo fɔŋ ko akɛba, nakai yiŋtoo fɔŋ akaba. Hewɔ this is the history behind Kpone Adaa ŋshɔnaa aloo ati kusumfeemɔ nibii komɛi ni ejeje eko yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ makɛɛ Kpone TV wɔŋkase nii lolo lolo. Ni wɔkɛ ideas lɛ pii ba. As time goes, nibii lɛ fa be ni wɔyɔɔ yɛ kpɛ ko ma. Shi kɛ ŋka yi pɛ, ŋkɛbaaba nyɛ jɛjɛ. Wɔya Atikale naa ni wɔkwɛ akɛ te akɛ nibii eshɛ tɛŋŋ, aloo nɛgbɛ akɛ nibii eshɛ. Niyenii lɛ be lo, koni wɔna bɔ ni wɔbaafee yɛ jɛmɛ. Kɛ nɔ ni yɔɔ sɛɛ, wɔkɛya nyɛyiwaladɔŋŋ.